Ford 2015 Transit, problema de encendido. Ya revisé la batería, solamente al darle la llave no prende. Entonces ya revisé la batería, está bien, entonces tiene buen voltaje, no hay problema. El problema que encontré es que no llegaba buena corriente al starter. Entonces de aquí, de la batería, viene a esta caja de fusibles principal, que es el que viene de la batería. Pero de aquí a aquí, este cable que está aquí abajito, este cable que está aquí, va exactamente a la caja de fusibles que está enfrente. Les voy a mostrar. Viene a dar aquí. Ese cable viene de allá adentro. Entonces aquí viene este cable que viene de allá directamente de la caja de fusibles de adentro, y este es el que va al starter. Entonces aquí no había corriente, y lo que encontré fue que este cable aquí en la parte estaba flojo. Entonces este cable aquí solamente le ajusté con unas pinzas, lo cerré más y ya es como prende. Entonces estaba haciendo falso. Al momento de darle marcha, pues se perdía la señal que viene de allá, la corriente, y no estaba dejando que mandara señal al starter. Entonces me estaba dando un código P06. Ahorita les muestro el código. Y pues estaba evitando que el carro prendiera. Entonces pasándole corriente sí prendía, pero ahorita ya ajustándole aquí, como pueden ver, pues hay que tratar de darle más ajuste para que quede bien sellado este cable y no quede flojo y pierda la corriente. Entonces vamos a darle marcha. Ahí está prendiendo bien ya, y solamente hay que borrar el código. Entonces antes de cambiar algo, batería o algo, que cosa, que hacer pruebas con un probador de luz, porque con el probador de luz, al momento de yo probar allá, esta es la prueba. Con este probador puedo ver la corriente. Entonces al momento de hacer la prueba no había corriente aquí ni aquí. Entonces cuando le movía aquí el cable es cuando prendía el probador. Entonces aquí el problema estaba entre esta parte de aquí, que era lo que no estaba dejando que hubiera buena corriente, y lo que hacía a veces era algún clic, o solamente no hacía nada, como cuando está muerta la batería. Pero en este caso sí había 12 voltios en la batería, y pues por eso procedí a hacer la prueba antes de hacer cualquier otro cambio. Entonces si les vuelve a aparecer este código o les está pasando algo lo mismo, pueden revisar este cable antes de hacer cualquier otra prueba. Entonces espero que les haya ayudado este video, en este caso de encendido, que fue algo sencillo, y esperemos que les pueda ayudar este video en resolver a cualquier problema que tengan ustedes relacionado a un problema similar en este tipo de van. Entonces vamos a reemplazar esta pieza por esta aquí, quitando esta para que quede mejor y pueda trabajar y no tener problemas. Para que quede mejor y no vuelva a fallar.